bula mai na Malibu Canyon. Bula vinaka Maria. Bula vinaka Maria Serenia Lee. Bula Miri Tukana. Ni bula vinaka. Qo, sa vakarau curu qo mai na talatala, sa bula vinaka. Curu tiko mai na tanala. Toso tiko qo na sarasara. A gade na Malibu Canyon. Eda na veimataqali vatu. Sa sivi oti mai na vanua ko e kama. Qo tou sa gole tiko qo me gole vaya i Thousand Oaks, e? Yeah. So it's back to the, back to, right. Raica na kena veimataqali vatu ratou mai qo. Tamatama ni vatu lelevu. Sa dau qaqarauni ga kina ni da draiva tiko. California. Na yaca ni vanua qo Malibu, e? Malibu. Levu toka na kena veiulunivanua. Sarasara mada. We got them on olive. So. Cypress. Atu na rere ni olive. Sa na wale koro sara. Sara lala. Au via kaya tiko mai na vanua nodaru lai lesu mai kina mai Malibu, me daru lako i Santa Monica. Nodratou Bula vinaka tale na wekada ni sa mai tiko mai, dou bula na wekada mai Vanua Levu mai Labasa. Naka. Keirau a gole sobu i Nabaravia, keirau lai yaco sara na tawa ni Malibu. Me kevaka ni raica tiko na mape kei Amerika, California, mai Malibu, o na lako sobu mai Baravia, lai yaco tale i Santa Monica. Santa Monica, kevaka o gole sobu tiko ya, lai yaco yani Long Beach, lai yaco sara yani na airport levu Los Angeles, LAX, e. Me keirau lai curu sobu kea, me keirau lako i Santa Monica. Sa lai yaco i Malibu, ratou tarovi, ratou tu kea na yadratou na mataivalu ni Amerika. Ratou tarova tu na tamata kece gole yani kina me tukuna vei iratou. O na takoso mai ga ke if you're a resident or you're a contractor. Na ivakadinadina ni kama, e sa tarovi tu na tamata me ra gole sobu kea, lako sobu i Santa Monica mai Malibu. Na qai raica gona na revurevu ni veika e vakayacori tu ya, e vakatabui mada ga na tamata me lako kina. Na kama qo sega ni kama lailai, qo na kama vakaitamera. Vaka keirau sa takosotaka tale mai qo i Malibu. Me keirau gutuva tale loma ni vanua, me keirau qai gole sobu tale i vale. Na ivakadinadina ni vanua vaka na kei West Hollywood, na vanua kece koya a kama, e. Na Pacific Palisade, koya na yasayasa qo. Cakava tale tiko na cakacaka vakabibi na nodratou veivakarautaki na City Council i Malibu. Me ra na tu vakavinaka kece na veika kecekece qai dola tale na gaunisala. Vakasamataka tiko, vakasara ni tiko mai Hawaii, mai na Big Island, dua na, e kacabote na volcano na 2018. Mai caka interview o Teresa na nona cakacaka i na University of Hawaii, keitou ni bera ni keitou qai lako mai. Dua na yasayasa ni vanua ya, baleta vanua e drodro mai kina na lava, na ka ni volcano e sogo vakadua tu. Ra yadra sara tu tale tu ga kina sota ni Amerika. Ka raica kina nodra veiqaravi na mataivalu. E sega ni wale ga ni ra lako va na nodra itaipu me ra lako na veivanua, me ra lai vakayagataki va na ivalu na veitaqomaki. Koya sara ga na kena yaga sara ga koya me ra mai taqomaka, me ra sotava tu na veivuke e tu. tolo na rawarawa. Koya ko keirau sa lesu tale tiko kina qo. Me keirau lai yaco vanua, keirau qai siro sobu. Sa sogo tu na gaunisala. Mai Malibu me lako i Santa Monica. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Sega Vakarauwai tiko i ke. Siga Tabu tiko mai Viti. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Na talanoa tiko na Lavo, na ka me raica. Au a talanoataka tiko vei iratou na ka au a sotava noqu a liu mai. Vula o January na nodra duru tiko na mataivalu ni Amerika. Nikua sa mai raica sara koya e matana. E dua mai vakabula sara vei keirau. Dua na ka au raica na nodra, Talisi, na nodra vakarokoroko na sota ni Amerika. Kila era sega ni viavialevu se da vakasamataka mai Viti sa da dau raica me ra dau yadra na mataivalu, e. I ke they so humble. Dua na ka era vakavulici me ra rokovi kece na lewe ni vanua. Baleta na vanua qo, keirau veitalanoataka tiko, au kaya tiko vei koya, vakabauta na vanua ya baleta na nodra saumi na mataivalu ni Amerika. The taxpayers of the United States. Na funding ya e lako me lai saumi ira. Kena ibalebale, they doing a service to the taxpayers of the United States of America. E dodonu me ra vakarokorokotaki keda, au vakasamataka. E dua na ka na nodratou veidokai tiko na kere veivosoti sara, kila, solemnly with all sincerity, e. Ni sogo tu na vanua oqo, drau vosota ni sega ni takoso kina, drau na lesu tale, drau lesu tale na vanua drau lako mai kina. Au sa qai solia tale mai o koya e rua tale na gaunisala me keirau muria. Keirau raica ni rawarawa ga me keirau takoso tale mai kina. Keirau yaco i na tauni ko tiko i liu qo, keirau mai gole sobu mai vale. Vanua ni vinaka vei keda na vakarorogo tiko mai Viti, vinaka na sema tiko mai. Vinaka. Vinaka. Io, da sarasara mada. Qo vaka tu me rural, e? Rural part of, qo na tauni qo na yacana, e sasa qo Calabas. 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 Ia, toka na nodratou valenibula, toka na nodratou koronivuli. Vaka tale tu dua na tauni lailai. Kena veivalevale. Toka, e? Extra. Paxton Place. La Vienne, e? La Vienne Road. Dua na lori ya, na nona registration o koya. Lako sara mai Nevada. A, dina. Dua na state, dua na kena registration ni lori. California toka sara ya. Na lori sara ya. Nevada ya, California. California. Rau kila mada na draiva ni vale qo sa, draiva ni motoka qo sa zoom taki na nodrau naba. Bula, bula vinaka J Nabose. Bula tu yani vei kemuni. Dua tu ga na gade ga qo, sarasara wavoki tu qo. Ena vualiku. Sega, ceva, ceva kei California, Southern California, vanua keitou tiko kina qo. Sa kila na vanua sa teputaka. Ia, tawira ni. Ia. Lako yani vakadodonu, qai lai lako mai. Lako yani vakadodonu, qai lai cawiri mai bata. Calabas Canyon Center. Na nodratou tauni, vanua ni kana, vanua me keirau mai yaco ga mai ke me type-taki ga na nodrau address vei na misini qo me keirau sa qai toso tu yani. Okay. Okay. Ko mai lako na lako tale ke, iko na lako mai na left lane. O, sega. Qo, qo, lako. Kedaru 101, e? Los Angeles. Ia, vakamuria mada ga na lako i ke. Ia. Starting route to 5300 Paseo Rancho Castilla. Proceed to Las Virgenes Road, then take the first right. Okay. Turn right onto Las Virgenes Road. Red Crab, eh? Los Angeles. At the light, use the right lane to merge onto US 101 South. Cola, cola tau. Cola na vuvale na Kalou. Cola vina. Keirau sa draiva sobu tale tiko qo i Los Angeles. In about 19 miles, keep left toward Pasadena. Oi, 19 miles, okay. Ni bula, ni bula sara na masu balavu. Emeni. Bula, bula vinaka. Au na siga Vakarauwai tiko. Siga Vakarauwai tiko mada ga qo na osooso ni gaunisala qo. Vaka ga siga Moniti tu. Donu, donu. Draiva tiko qo i Sigatoka. A voleka tiko qo i Vunahalu. Cola, cola tau. Dina sara. E Amerika qo, Amerika. Aule. Katakata vinaka tu na siga. Sa tekivu, sa oti mai na draki batabata. Sa toso tale mai voleka qo na summer, e. Epereli na macawa rua mai qo. Qai Me, June, sa summer tale tu. Osooso sara na gaunisala. Vakalevu ra gade tu, e. Ia. Lavo, dua mada na noqu vakamacala vei ira na vakarorogo tiko mai. Ko ra vinakata tiko, ko ra apply-taka tiko na nodra green card. Na vula o Me sa na macala mai kina o ratou na apply na 2024 Okotova. A cava mada na nona rai na matanitu o Nei Tarabu na vuku ni nodra gole tiko mai na lewe ni vanua i vei Merika. Sa dua na ka e vakaraitaka o koya se sainitaka o koya e dua na vakatulewa me tarovi dua na ka. Na website e lako tu ga na diversity visa. Vei kemuni o ni via apply tiko mai na green card, ka kecekece sa doladola tu. Vakabauta kevaka da raica sara vakatitobu na ka e na nona ile na matanitu qo e cici tiko ga Republican, kena ile o Trump e vinakata ga o koya me kauta laivi na vakalusu ilavo. Koya koya me dabe kina na Department of Government Efficiency. E mai, e vakayagataki Elon Musk kina. Me qarava na vanua kece e caka kina na vakalusu ilavo. Me bonobono mo koya. Io, bonobono, me bonata kece o koya na vanua kece qo. Dua qo ira na. Sa dede qo rogoca na vosa ya, bonobono. Dina sara. Sa na vosa vakaviti makawa. Na ka Paul Gereti. Mrs Gereti qo. Io, dina sara. Cola, cola, cola tau. E qo ratou noqu tauvu, ratou na vale lialia. Na veitalanoa ra cakava tu qo Teresi vata kei Doctor Gereti. Io. Ni qai vakacegu o Doctor Gereti sa coba vei iko na itutu. Mo sa Doctor Gereti. O, au bolea, au bolea. Au bolea. E vukei ira na noda vosa vakaoti, dina sa mai tu vaqo vei valagi. Da vakasamataka levu sa qai lai macawa dua ga, se vula dua, se yabaki dua. Nodra lako mai vavalagi. Se siga dua. Na nodra accent sa sisi sara, sisi. Na sara sisi. Sisi, sisi na yame. Sara sisi vosa me vaka na kai Viti. Se me ra vosataka e dua na iyatu vosa vakaviti, e vakaviti sara ga. Isa, ni bula vinaka. Bula, e bula. Sa na lesu tale na veitalanoa ya. Io, lesu tale, lesu tale mai na bonobono. Ga na ka e vinakata tiko o Trump, e? Sa qai tara yani o koya na vanua e cakacaka tiko kina na vanua ni curu vanua, e. Ia, na green card e sega. Baleta na lako mai ya, it's all legal. Lako ka tiko qo na nona raica ko koya na matai sara ga ni lakolako. Era sa usa tiko qo na veimatanitu kece ena veiyasai vuravura. O ira era cala vakalawa. Se o ira the criminal gang. Dua na kena ivakaraitaki so. Ia, na kena ivakaraitaki na veimatanitu kece na Venezuela. Era vakamatamata, io, ira na vakamatamata, o ira na butako, o ira na tamata vakarerevaki tu. O ira sara ga na tiko sara mada ga na loma ni vale ni veivesu. Right. So vei ira sa ra veitaratara ga koya vata kei na veivanua, na veiliuliu ni veimatanitu. O Mexico, Panama, Venezuela, Guatemala. O ira kece na veimatanitu era tiko mai na ceva kei vanua levu qo e Amerika, South America. Me ra sa vakaio mai na matanitu. Me saumi ira, me ra kauti ira yani o ira na wekada. Adi. Koya au raica tiko kina na 353 na wekada na iTaukei e taba tiko kina. Ia, ya na wiliwili lailai. So na veivanua qo, 200 vakacaca na udolu, e dua ya au raica. Dua ya 230 vakacaca na udolu na tamata. Era sa tu na yacadra, era voroka eso na lawa. I Amerika, vinakata tiko o Taramu me ra lako. Ko kaya tiko na rau veitalanoa na bogi ya. Na rau gole sobu tiko e Santa Clarita. Ni lako mai dua na veitalanoa nanoa ni 530,000 na tamata sa vakarautaki tu me ra rivokutaki nodra visa. Ena va na matanitu. Haiti, o Cuba, o Venezuela, vata kei dua tale au sega ni tara vinaka na matanitu ya. Eratou vola tiko na Washington Post. Post, e nanoa. Eratou sa qai lako tiko mai na MSNBC, CNN. Sa revoketaki. Io, baleta ira na vei qo, they do researches, e? Wow. O ira na TV station ra qai vakadewataka na cava e volai tu vei na pepa. Ia, vakasamataka tiko vei keda na wekada qo. E sivita na veimama ni wiliwili kei Viti. E 530,000 na tamata. E sa vinakata ko Tara me revoketaki kece na nodra visa. Me tiko na nodra tiko i ke valid until the 24th of April. Ia na macawa tolu mai qo. So, e vaka tiko kina, but green card mai Viti na diversity visa, e lako ga, se bera ni dua na itukutuku e lako mai. Eda qai vakatulewa kina o keda na veiwekani eda veilakoyaki. Baleta o kaya tiko na Doctor Vuniwai Tarisi, baleta na green card qo, it's a, kila, e through-taka mai na immigration. E sega ni dua e lako mai ke me tiko vua e dua na cala. And it's part of the legal procedure ni lako mai America. So, da leqataka. Keimami sa vakarogoca tu ga qo na vakatulewa. E sa na tukuna mai o tutu o Trump, o tutu Trump. Na ka ga sa tukuna mai o koya. O sa na tara. Qai lai caka tiko na veilewai ya. Qai lai caka tiko na veilewai me na tukuna mai federal judge, na state judge, me ra vakatulewataka, me ra caka ga nona vakatulewa, tamata sa ra vei ko na oqo, sa ra vodo makawa. Sa ra lako. Lako tiko na usa tamata. Keda kila na appeals process vei ira era kila na lawa e taura e dua na gauna balavu. So na appeal caka tu qo, lai oti na term i Trump na 2028. Sa caka ga, sa bera ga ni macala na kisi. Koya Trump sega ni via waraka. Tawa ga na tamata na waqavuka, lako. Because he's the president, e? Mada ga na nona biuta e vica na gasaukuru qo vei ira na wekada era tiko mai Yemen, o ira na cava? Batikadi. Ira na batikadi era coqa tiko na waqa era takoso tiko ena wasawasa damudamu. Ia na macawa sa oti e vakarota o koya. Sega ni via vakarogo tale o Trump e dua na matanitu. Sega ni via vakarogo vua na UN, sega ni vinakata o koya na Council of War me ratou dau, ka koya dau vana eratou ya. Rabo cake kina vei na gasaukuru, 50 vakacaca na tamata. Mai o ira na batikadi era tiko mai Yemen. Ra mate. Era vakararavi tiko ena iyaragi e kau tiko mai Irani. Sa kaya tiko vei ira o Trump. Na gasaukuru kece au vanalaka i Yemen vei ira na batikadi qo, dau vakarau tiko mai Irani, au na rabolaka yani vei kemudou. Era sa complain tiko mai na veimatai e vuravura. Ko dua na turaga vosa levu qo. Ko sega ni dua mada ga me vakarogoca ka. Koya ni dua ga na ka e lomana me cakava, bang, boo! Sa vuka sara ga. Sa kuro, vuka sa vutaka. Ia dua na ka keitou a veitalanoataka toka na bogi na veika e sa mai vakayacora tiko na wekada qo. Koya au vakabauta tiko kina, da tiko ga vakamalua. Vei ira na wekada tiko e Amerika, ira na iTaukei, ira sa mai tiko era cakacaka tiko. Da vakayacora tiko na noda itavi. Da cakacaka na yalodina. Da lomani ira na wekada mai Viti, tiko na mai tuvatuva mai Viti. Ke so na ilavo o sa maroroya tiko ke, vakauta sara vakatotolo. Kevaka me cagoni me veisautaka o koya na veika oqo. Da ga ko kaya tiko ya na bogi ya, na noqu lako mai na macawa sa oti. Au curu mai na customs, na border security i Los Angeles. Kaya sara mai na turaga e dabe toka kina vei au, tiko qori nomu residency card, au vakaraitaka sara. Kaya sara o koya, vinakata meu raica nomu passport. Au kauta sara mai noqu passport. Au taura mai na passport ni Niusiladi, au solia vei iratou. Kaya o koya, welcome to the United States of America. Ia, da qai vakasamataka, e tolu na iwasewase ni category ni veimatanitu sa boroya tu qo o Trump. Dua, boro damudamu. Kena karua, boro sega ni nawanawa. Kena katolu, e dua tale na iboro e tiko vei iratou. Ko na ka damudamu ya, wili kina 11 na matanitu. Irani, Rusia, North Korea. Ia. Ira na matanitu ya, you're not allowed to come to the United States of America. In the next 4 years, ni vinakati tiko tara. Sogo sara ga? Sogo. Not allowed to come. Vaka sara ga na order. Sainitaka ga ko na order sa tara. Oh. Ke bale, ke o qai vuka tiko mai loma ni macawa ya, sa sega ni dua ni o curu ya, e? Sa na mai yaco ga na airport. Vana border, ratou sa taura ga, biu iko tale dua na rumu, waraka the next flight. The United States of America will pay, but you have to go back. Vaka sara ga ya na veika ya. Sa kuku sara ga na lawa qo. Io, o keda qo ni sa mai yaco vei keda, ni sa taura tiko vakamalua, e? Io, au vakasamataka tiko mada ga na nodrau vuvale. O ira na wekadra. So ra sa mai yabaki sese tu i ke. Cava mada nomu vakasala vei ira na vakarorogo tiko mai baleta ni ra via gade tiko? Kevaka vapepa se sega ni vapepa, cava mada nomu vakasala? Lako ga mai na US immigration tiko qori mai Suva, Princess Road. E taroga vei iratou. Ke sega, lako na nodratou website mo raica. The latest information. E sa veivakaroti tiko yani qo na matanitu qo nei Donald Trump na policy ni immigration. Vakacava na gade mai? Sa macala so na wekada na LA7 se vakayacora tiko na vula o Me. Io, sa qai veitaroga sara na taro tarava. Io. Na LA7 se levu ra taro tiko mai qo. Ni bula, ni bula vinaka. Io. Na vakarorogo tiko mai, e levu ra via gade tiko mai na LA7. Ena vakayacori tiko na ikatolu kei na ikava ni siga ni vula o Me. Io. So ra taro tiko mai, vakacava neimami visa? Io. Lavo? Ni nanuma tiko ga na ilavo ni na sauma qori, kevaka e sega ni approve nomuni visa, it's non-refundable. E dua na vakatulewa me drau vakatulewa kina. Baleta vuniwai, au vosa tiko ni dau, vosa ga ni dau vinakata sara ga mo vosa vakadodonu. Me rawa ni ra rogoca na wekada ra vakarorogo tiko mai. Me rawa ni vakacegu na yalodra. E ca ni ra apply mai, ra wawa tu, ra sega ni lako mai. Sa veisau kece na policy ni curu vanua. Ya na ka ga meu tukuna tiko mada. O ira mada ga ra vakapepa tiko i ke, e check-taki tale nodra cala. E vica na gone Jamani, ratou lako Jamani holiday, ratou lesu tale mai. Qai ratou lesu tale mai ya, o ratou na gone qo, e dua vei iratou e sa lako mai kina sa ka lailai. Ratou tiko mai Pennsylvania. Tamana vata kei tinana ratou sa mai tu, sa East Coast, e? Tiko mada ga na nona passport ni Amerika. A, dina. Io, gone Jamani. E gone Jamani. Io, cava qai yaco? Na gone ratou lako mai na immigration, ratou check-taki tale na nona record kece. There's a misdemeanor, e vakayacora o koya. Misdemeanor, vaka e dua na cala lailai, traffic fine, na ka vaya. Eratou raica vua na nona ka qo. It happened 15 years ago. And then what happened? Ratou sogoti koya, ratou vakauti koya lesu tale Jamani. O gone? Na gone qo sa cauravou levu tu. He's like 35 years old. So, na tabana ni lako mai ke na ka mai ke, au noqu, o na sega ni keu karawa kina e dua na ka. Baleta au wilika tiko ga na pepa, au vakaraica tiko na veika kecekece e yaco tiko. Ia ni da tu mai na vanua Amerika, tamani vanua levu vakaitamera. Eda sega ni kila na ka yaco tiko, ni o wilika na news o sa qai raica kina. How serious are the policy of immigration for the Donald Trump's administration? Sega ni ka ni veiwali. Veiwali, io. Koya, au na ka ga au raica ga, ni sa na vakarau lako qo na noqu rai ga yo, maybe I can be wrong. Baleta e levu ra lako tiko mai na visa ni LA7s. E so ra lako sara ga mai vakadodonu, ra lesu tale. Lelevu ra mai tiko. Ra mai tiko, ra mai overstay, ra mai cakacaka tiko. Koya na ka ga me da vakasamataka. Na vakamuri ni lawa, e vakatulewa vakayadudua na tamata. Koya na ka keirau vakavulica na luvei keirau vata kei neitou na, me da curu dua na vanua, me da curu, eda vakamuria na lawa. Baleta eda sega ni kila vakadua ni veisau na lawa. Se lako mai dua na veiliutaki, ke mai vakaukauwataka e dua na ka, veisau lawa, ko ka tiko, rau na turaga qo rau veiliutaki tiko qo. O rau sega ni vinakata me mai tiko kina tamata me mai vakasabusabutaka se me mai vakatanitaka na iyau se na ilavo e dodonu me qaravi kina o ira na gone that's legally born and raised in America. Ia Lavo, vakacava o ratou na veitabana me vakataki UN, na United Nations, vata kei ratou na USAID? Vakamacala mada kina na kena sa tekivu sogosogo mai. Io, na kila ni da vakasamataka na rai tiko mai kina Trump, e? The government of, Department of Efficiency, e? Efficiency ke mele sega na vakalusi ilavo. Ka balebale na vanua kece e curu tiko kina na ilavo, o ratou na vakaraica lesu tale. Totolo mada ga, Social Security, Ministry of Education, o ratou na FBI kei na CIA. Ia. E voleka ni, Risi. O ratou lai raica. E levu na ilavo. E 50 na pasede ni tamata sa ra vakacegui. Ko ra qarava tiko na Pentagon, era qarava kece tiko na kaya. Era sa vakacegui kece. Qo sega ni ka ni veiwali qo. Vakalewai era lako sara ga i vale. Me koya ko sa ra katakataka tale tiko na lewe ni vanua o koya ra votetaki Trump. Ni sa lai tara na nodra dui vuvale. O ira era cakacaka, vakasamataka ni cakacaka tiko vei keda na dau cakacaka mai Viti. E? Na keda isau, e sauma tiko na cava, noda mortgage, sauma tiko na noda rede, sauma tiko na noda bili. Da wasea vei ira na wekada, caka na soqo, sa da lako tiko kina. Io, vakasamataka, lako mai na turaga qo, kauta mai dua na chainsaw levu, ang, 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 musu kece. So he's trimming everything down. Sega ni soli mada na notice. Sega ni soli na notice. Koya na levu ni kudru na tayabe. Dua na kudru vakatamera e vakayacori tiko na ika15 ni Epereli. Oi, macawa tolu mai qo. Macawa tolu mai qo. O na sarava tiko na news mai Viti. O na raica kina na veika ena vakarau yaco qori. All across the 50 states of America, yaco mai Alaska vata kei Hawaii. Era sa na tayabe na lewe ni vanua kece ga, whether you're a Democrat or you're a Republican. Na nodra sega ni taleitaka na vakatulewa e caka qo. But ni sa tara sara ga na bula ni tamata kece. Sa qai tiko na tariff. Ia, vakamacalataka mada na tariff, na cava mada na tariff? Kei na vakacaka vakacava na tariff ena matanitu o Amerika? Na tariff na ivakacavacava, na tax. Io, it's a form of tax. But e levu ra vakarau tiko mai qo, era sega soti ni ra vuli vinaka vakataki kemuni. Vakamacala mada ga, vakamacala mada ga vakamalua me matata vei keimami. Vosota. Okay. Isa, vinaka vakalevu sara. Ni vakawakana vu katakata tiko. Vosa vakamalua. Ni bula na kada. Na tariff na kena vulici mada ga na kena vuli. Oya na ivakacavacava e lavaki ena iyaya e voli mai vanua tani. Tax on all imported products. Can you give an example? E taura mada ga qo, na e voli. O cava na motoka? O voli waini tiko mai Amerika mai Varanise. Na French wine is one of the best wines in the world. Okay. Okay? So sa qai biuta koya vei iratou ya. Na dau volia tiko dua na wine vinaka sara, taura mada ga 20 na dola, e? Na ilavo ni Amerika. Sa qai biu na tax ni waini qo. Okay? Biu na tax ni waini qo, taura mada ga me 20 ka, 50 na pasede. Kena ibalebale na 50% of $20 is $10. 10. So 20 plus 10 is equal to 50. 30. Sorry, vosota, is equal to 30. Sa cala tale na noqu figure. Sorry, vosota, na calculator mai Namosi e maca na battery. Maca na battery, battery ni solar tiko, levu na boko. Bokoboko vakalailai. Okay, so 20 vata kei na 10 na dola, which is 50%. E sa lai yacova na 30 na dola. Okay, na waini ya, mai na kena volitaki tiko me 20 na dola, sa volitaki tiko me 30 na dola. Ia na ka tukuna tiko o Tarabu, na tariff qo era na lai leqa kina o ira ya me ra sauma mai. Me ra sauma na veimatanitu vakataki Varanise. Ia, sega ni kila tiko o koya na 10 na dola ya e sauma tale e dua na consumer e tiko i Amerika. Oh, is that extra? So instead of paying $20, we are going to pay that 30. That basic bottle of wine, which is worth $20, me 30 na dola. Kena ibalebale sasa tale vei cei? Sega ni sasa vei iratou mai Varanise. Sasa vei kedatou. Sasa vei kedatou ni sa sau levu cake na waini ena vuku ni vakacavacava. Kena ibalebale na taro tiko, o cei e sauma na ivakacavacava? E sauma o ratou mai Varanise se sauma o ratou i ke? Sega, e sauma ga keimami ga i ke. Baleta ni sa caka me vakasau-levutaki ni sa kabi delana na ivakacavacava ni 10 na dola, which is 50% of $20. The basic concept of economics era kila vinaka na tamata kece i vuravura. Ia na turaga oqo e veisautaka na veitalanoa ya. Me tukuna vei ira me ratou sauma mai o ratou ya na ivakacavacava ya. Ni yaya ena volitaki mai ke. Ia sega ni kila tiko o koya na vakacavacava ya e keimami sauma tale o keimami na tiko i Amerika. O, vacava vei iratou na dau ni vakasala vei Trump? O koya sega ni via rogoca na dau ni vakasala ya. Sa qai caka tu vakacava ya? Gona. Ya ko na ka ko ra veidredrevakitaka tiko the basic Americans. Ko da qai raica na lala levu ko ra vote tiko o ira, era Era sega ni ra. Baleta levu tale ga na itabagone ko ra vote qo. Ko era vakayagataka na nona platform na X ni Elon Musk, ko era veisivi kina e vica na udolu na nodrau, na o ira na veidigidigi mai vei cei na marama ya? O Harris. Io, Kamala. E? Io, sa ra taro tiko qo, sa ra tiko ga i vei o ira na gone lalai ko ra digidigi ya? What are they thinking about now? Na cava o sa bau wilika na veika e volai tiko na newspaper? Ra gone lalai era vakayagataki ga me ra ga kina na veidigidigi, e? Io. Io. So what has been the responses like from the communities? Na gauna ratou sa lako wavoki tiko kina qo na matanitu qo. Dua na kena vakaraitaki mada ga na University of Columbia. Okay. Kena yabaki sa oti, era strike kina e dua na wiliwili ni gone levu levu e tekivu sara ga mai na vei university lelevu qo. Ena vuku ni valu nei Hamas vata kei Israel. Okay. E vica na gonevuli era vakavisa ni vuli, e so mada ga na gonevuli era vakaresidency ke. Era gone ni Middle Eastern. Era qai maji. Ia, era qai maji. Na gauna maji lai oti sa oti na ka kece. Lako mai o turaga qo, lesu tale vua na kisi ya. Vei ira kece na gone, o koya era a tabea, vaqaqai kece na nodra condition, na nodra visa. Wow. Ia. Sa dina. Ko dua na gone ni Palestine, ko na gone ni Lebanon. Ko sa tukuna vei koya me sa vagalala, me sa lako Lebanon. Sa tiko mai Louisiana? Io, tiko na penitentiary na vanua ni South Carolina. Remand, io. Right, South Carolina. South Carolina na kaya me waraka tiko na veilewai. Au rogoca ni watina e bukete tiko, e? Vakaloloma sara ga. Na luvena, na watina e vapepa i ke. Vapepa i ke. I mean, she's a citizen. Citizen. O koya e vaka green card. No, o koya e vaka visa ni vuli. Cakava beka tiko na nona. Sa cakava tiko na nona green card. Io. Sa cakava tiko na nona green card, marau. Ko na ka kecekece na matanitu qo ya. Io. Ke dua e vakapepa, e dua e saga tiko na nona pepa. Ena kau laivi ko sa saga tiko sa bera na nona pepa. Ke bale na vasala da rawa ni kaya vei ira na gone era vakarorogo tiko mai qo, e? Na itubutubu ko ra tiko qo i Amerika. Just don't get involved for now, e? Io, cakava, io. Kila, cakava ga na nomu business. Vakasamataka mai Viti, vei keda na ka vakarorogo tiko mai qo. E dua na mataqali tamata qo, sega vakadua ni involve na politiki o ira na China. Au na kaya dau tarai au vakalevu. Era sega ga ni titi, na caka sitoa, caka business. That's all they do. Ra kauta na luvedra i Agen, ra gonevuli vinaka, ra cakacaka vinaka, ra gutuwa mai vavalagi. Ra millionaire. Dua ga sega tiko na politiki mai Viti, o keda na iTaukei qai ira na kai Idia. Da rabulaka vaqo, da rabulaka vaqo. Io, o ratou na lala qo sega mada. Koya na vakasala vei keda na lako mai ke. Au na noqu vakasala personally. Kei noqu vakasala ya. Lie low, do your studies, just do your work. Focus ga va na nomu vuvale. Qara vinaka na Kalou. Vinaka na nomu veimaliwai vei tamata kece. Kua ni veisiova na ka vaya, e? Dina sara. Ka ni politiki. Dina sara. Ira mada ya na itaba mada ga ya lai kau tale mai. Lai kau tale mai. Qo dua na lala gone levu era kudruavaka na vei, kila ni sarava tiko mai na news mai Viti na ka qo ni na raica tiko. Era kudruavaka tiko na vei university. E sa ra lai kau kece mai o ira na ilala qo. E tu na kedra itaba, e? Tu na kedra itaba, era veitaba na ovisa. E caka kina vaka na news tale ga ra ni, vaka na MNBC, Fox, ra lako kece me ra mai katukatuni. Sa dina. Ia vakacava o ira na kisi ni so ra vakapepa, green card, era tiko vinaka legally, era kidala ga sa lako mai na tukituki nodra matanikatuba. Vakamacala mada na tikina ya. Ia kevaka, au na ka ga au vakataka na marama ni Laos, e? Io, kevaka e tiko dua na cala era vakayacora. Kila keda kila na system Amerika. So na ka kece cakava tiko na turaga qo is unconstitutional. What do you mean by unconstitutional? Unconstitutional, ke balebale na turaga ni lewa sa mai bokoca na nona kisi ya, sa savasava. Kila ke bale kevaka ratou lako mai. So clean slate, you're starting from a clean slate. Teri se vaka ga ni da valavala ca, da kerea vua na Kalou me vosoti keda, e vosota koya na da valavala ca. So go back to the point of. Keitou sa qai record taka tu na ivalavala ca ya. Sa qai lako tara mai qo, sa qai vaqaqa na ivalavala ca ya. Na cava e caka kina vei iko na ka qo? Ko kaya ko sega qori na kisi, 15 na yabaki sa oti. O koya ucuna cake tale mai me ulubale me kauti voleka. Me kauti iko laivi ke. Vaka na marama ni Laos. Lima tiko na luvena na marama ni Laos ya. There's a little misdemeanor e vakayacora o koya. Se macala e traffic fine, se dua na ka lalai vaya. Dua tikotiko na matanikatuba, ratou tauri koya sa tiko tale mai Laos. Ratou na luvena ratou sa ka lalai. Ratou qai raica tiko yani, veisau na matanitu, veisau na ka. E Ni sa berabera na loya vata kei na mataveilewai me vakatulewataka na nona vakatulewa, o koya sa lewa na tamata me lako. Koya e vakatubu rarawa tiko vua na system e ke. Na legal system, e? Io. Ni gauna ra qai laqiri tiko mai ira vua na nodra loya me saga nodra kisi, era sa sega ni tiko ira i Amerika. Era sa dui tiko mai nodra vanua. Era qai lai saga tiko mai nodra kisi vei nodra loya. Io, rawa ni vakamacalataka mada mai o ira na sa kau i South America. Me vaka drau a veitalanoataka tiko na noa na kena caka tiko na veiba ena loma ni palimedi, o ratou na waqavuka se lako tiko na vakavodo me ra kau. Vakamacalataka mada mai, o cei mada sa ra kau tiko qo? Era kau sara tiko ga o ira era beitaki that era tiko ena isoqosoqo qo ni criminal gangs, e? Era dau vakacaca, era basubasu lawa, na gang ni volitaki kei na volitaki ni wai gaga. Io, wai ni mate gaga ni veivakamatenitaki. Io. Drugs cartel, da dau kaya. Io. Ko ira qo, ko ira, e sa caka tiko ga, sa waraka tiko ga o turaga ni lewa na kena macala na kisi ya. Sa dina. Io, na waqavuka e lako tu ga qo veisiga me vakau lesu ga na tamata. So ko sega ni via vakarogoca o Trump na cava ena qai vakatulewataka turaga ni lewa. Mate. Ko ka ko dou lako. Matanitu cava soti sa ra kau qo? O rogoca tiko mada ga o Venezuela, levu na wekada mai Mexico ra sa lako sobu, levu mai Panama, Guatemala. Koya ga ko lako tiko mai vei na news ko da kila tiko. Io. Ena veivanua o rogoca tiko beka mai Viti na macawa beka mai qo. O India, o India tale ga, tamani lala levu. Io, India sa vica na waqavuka sa gutuwa lesu India. China, sa ra vakauta mada China. Keitou kila tiko ga, keitou na ka e yaco tiko na ka e yaco. Io. Stay in the left four lanes. Io, ko na ka e yaco tiko, keitou sega ni kila tu. Baleta mada ga au kaya Lavo, dua na gauna balavu mada ga au sa sega tu ni sarava na news. Sa sega tu ni sarava na news, baleta ni sa mosi tiko na yaloqu. Na kena tarai au ni levu na noqu itokani era sa mai tarai ira na ka e yaco tiko qo, e. Au sa sega ni via sarava tu kina, au vakavinavinaka ni ko dau wili news. Ka au wasea tale tiko ga mai so na itukutuku vaqo vei ira na vakarorogo tiko mai. E, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Ke tiko so na nomuni taro me baleta na curu vanua, ni qai taro mai. Me keirau na wasea tiko ga na ka keirau sa wilika tiko na newspaper. Na ka keirau wilika tiko baleta na marama qo, Doctor T. Keirau a vakaitavi vakalevu na yabaki sa oti na kena da vakararamataki ena curu vanua na green card. La, na lottery, which is the